pegang batu yang pinggir-pinggir itu, Tejonya megang kakinya adek gitu. Kan pegang itu, pegang tangannya. Oh, saling pegang tangan berdua. Terus waktu megang tangan berdua itu lepas dia. Masih tekan nih. Kan orang saya tuh panggil orang sana. Ada dengar kan ikan bohongan loh. Ikan bohongan. Pas mau tangkap hilang nggak terasa dia. Dapat pegang kaki lagi. Dia megang dia. Kita ambil tuh lagi dia. Kita ambil lagi. Nggak terasa lagi. Akhirnya hilang. Waktu itu dapat nongol lagi. Ini nukuk tuh sana. Iya, bajak megang tangan dilitik lempung. Nggak bisa juga nolong waktu itu. Mendadak mau turun kan? Ya pertama saya mau turun tuh, tapi nggak dikasih map sama. Oh, sudah pengawasnya sudah datang. Pengawasnya nggak bisa nolong juga waktu itu. Waktu Tejonya angkat tangan tuh nggak bisa juga nolong. Ini yang diajak ke air terjun. Kenapa? Ini pelajaran. Nggak tahu di rumah lah dia. Sekarang temennya jadi korban. Gimana perasaan orang tua? Ya, ini pelajaran semuanya. Jangan lagi